Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, anre-anrekku iya maneng, sahabat-sahabat, sitongeng-tongenna cukuplah alena denre dua pabbicara riolo menjadi pelajaran yang sangat berharga untuk idi maneng. Tennia mani makkeda alena mabbicarai, ya, semua yang kita hadir di malam hari ini. Oleh karenanya, teman-teman yang buka hadir, ya tosi melo kuala sebagai ada-ada separingarangan rionronna iyewe, de toki malampe nasaba waktu sholat isya, waktu pertama, mau kecil melo mabbicara. Ada satu cerita, tomatoa malebbiku hadir, engka seddi anak-anak makkutana ri tomatoanna. Makkeda, "Ambo, poleka naseng di masjid." Ada, iya. Iya. Poleka naseng di masjid e. Nawita ko naseng di masjid e. Waseng tonni naseng ko pertama di masjid e, to massempajang, to mangaji, nekia ternyata tamaka di masjid e, maega naseng makkunrai pura massempajang, soro maccerita, soro maggosip, engkana lewu, engkana maccerita, engkana mapputara HP, engkana manre, dan lain sebagainya. Tania dewasa, tania dewasa. Makkeda iyaro ambo'na, "Anak, cocokni naseng aja na masjid e. Nekia engka parellauku, Nak." Makkeda anakmu, makkeda aja na molo di masjid e, nekia narekko cinampe narapi wettu massempajang mangaribi tauwe, alako naseng seddi kaca, namupennoi uwai. Nappani pas napammulai matu massempajang, massempajang tauwe, mabbismillah ni Pak Imam, Bismillahirrahmanirrahim. Adani iyatu kacae wakkalui masiji e. Tapi engka seddi sarana, aja mupatuppai. Jangan sampai air itu tumpah, aja natuppai uwai. Maka dia gampang naseng tommo. Begitu sholat sudah dilaksanakan, ero anak nalani kacae. Pas sholat di masjid, nakkaluri di masjid. Selesai. De'gaga tuppa. Nappani lisu ri bolana, makkeda, "Ambo, purani melaksanakan?" Makkeda, "Tongenna." Makkeda, "Purani." De'gaga naseng tuppa itu wai ini. Makkeda, "Cocokni, Nak." Nai pakkutanakku, piko carana naseng mulle tiwi itu wai, de'gaga tuppa? Makkeda, "Saya fokus." Fokus ka naseng. Ternyata teman-teman lebih buka hadir, ada hikmah. Apa hikmah yang bisa kita petik? Ternyata narekko beribadah ki lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama, jangan hiraukan orang lain. Agi-agi nipigau tauwe, pasal riya. Orang nakata-kataiki, nakata-kataiki, pasali. Karena teman-teman lebih buka hadir, terkadang banyak orang di antara kita yang mana mungkin ini mana teman-teman lebih buka hadir. Barat kopi di bola. Taruh di wali gumbange. Sudah banyak, sudah penuh air itu di gumbang. Ye, di kolange. Makanya ini ya, jangan nih, Pak. Penuh nih, Pak. Banyak air yang bisa dipakai, banyak persiapan. Makkoto tu narekko makkamala ki lao ri Allah Ta'ala. Sedangkan ni massempajang, massikiri, ya, iyaro jadi tak dia kena na dipasang di sikiri ni, tasebbe. Nek iya pada wakana, magai silakan massempajang cappu mane de disadari pada tu dari wai di kolange, penuh ni wai. Nek iya, elo ni matu pake ternyata sedikit demi sedikit cappu wai de disadari. Makkoto tu amala silakan ni mebbu amala silawa luar biasa, sedekah ke mana ni? Nek iya cappu mane ni de kami diruntu. Cappui. Banyak hal yang bisa membuat amal kita habis. Pertama, ya, jadi pada mana kita tunggu? Pertama, termasuk dipuji ceritai tauwe. Itu yang bisa menyebabkan hancur amala'e. Makkutana kalau ini mana teman-teman lagi hadir. De'to gaga ko mappeliara asu. De'to gaga mappeliara asu ko tabe. De'to gaga, alhamdulillah, de' gaga ko masigi. Iko di bolai. De'na magaga dipiara sekadar untuk penjagaan. Iyaro maksudku iya de' mappiara asu, tabe. Biasa engka rupa tau engka sipa asu napunnai ri watakkalena. Aga iyaro? Napuji carita tauwe, napuji bokka-bokkai tauwe. Urusanna matu tauwe, urusanna to. Olo maneng jennangi tauwe. Lokani pesta jennangi to. Aga ro nasu-nasunna ro, kacci pa, pai pa. Mattamba moto manre, maka madoko lisu. Ayo, hal seperti ini, teman-teman, lebih bukan. Cappu mana, malah ini bisa lari. Masih pikir, astagfirullah, astagfirullah, kasi mati, kasi anu, habis ke depan. Ini yang membuat amal kita habis, Pak Ibu. Makanya teman-teman lebih muka hadir. Di dalam agama itu tidak cukup beribadah itu dengan iman. Massompaki ri Puang Allah Ta'ala, massempajangki ri Puang Allah Ta'ala, tidak cukup dengan iman. De'na makkeda massempajang hanya iman, tidak. Ada beberapa di antaranya, ada iman, engka yaseng teppe, ada yang disebut dengan ilmu, kemudian amal, kemudian ikhlas. Menyatu iya, maka lahirlah akhlakul karimah. Ini yang lima. Iman, ibaratnya senter, mateppeki, senter. Senter itu tidak cukup kalau kita mau berjalan di tengah kegelapan, tidak cukup dengan senter saja. Yakin ni makkeda mate lampu bahasana, de' yakin makkeda kamu senter. Oke, mate lampu. Yakin ki makkeda ke senter, iya, de' disepakoi. Begitu juga iman. Engka teppe massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Massempajang maghribiki, Allahu Akbar. Magaloni ro sebagai tauhid Puang Allah Ta'ala, teppeki. Nek iya pertama rakaat diala, salah ini. Karena tidak ada ilmunya. Nah, makanya sholat itu harus punya ilmu. Beribadah itu harus ada ilmunya, tidak cukup dengan iman saja. Jadi engka teppe, engka to ilmu. Setelah ilmu itu ada amal. Akko dissenni ya, yakkegunanni, yakkamalakanni. Sama dengan senter, karena senter bisa dipalluai. Pajokkani? Sama dengan amal. Massempajang ni, alhamdulillah. Magaloni sempajang, alhamdulillah. Aja cerita-cerita tauwe. Aja kamu urus tauwe. Bukan kita sholat dengan baik, dengan khusyuk. Tidak usah ceritakan orang lain, tidak usah. Nasaba cappu maneng matu amalata. Kemudian, setelah amal, ini yang disebut dengan ikhlas. Karena biasa tuh teman-teman lagi muka hadir, pegau di sini jamaah-jamaah, jadi ikhlas. Ada biasa ikhlas tadi. Dia rasa ikhlas, gau'na Allah Ta'ala. Biasa tiang kali surah Al-Ikhlas. Ya surah Al-Ikhlas, de'gaga makkeda, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." De'gaga bacaan Al-Ikhlas. Mane, ya surah Al-Ikhlas tidak bisa disebut. Jadi, pun makkeda gara-gara iya, gara-gara iya, kan sembari ro. Tidak boleh. Seandainya seandainya ro, anak biasa nih, dia kan, dia apa kok? Oh, tidak boleh. Dia itu, kupuri matu amala, purani, purani. Ya ikhlas. Jadi, ini mau dalam Pak Lila, itu ikhlas. Kemudian, teman-teman lagi muka hadir. Yang rasa ikhlas, kembali. Karena itu biasa pemain bukit jamaah-jamaah, katakan ibadah-ibadah itu masuk ke Allah Ta'ala, massempajang. Terkadang yang niat cocok ini, saling waktu bengi, contohnya, engka anak muda, mabbala, apa runtu'i nenek-nenek matteka. Ya, ya nenek-nenek, Seorang matteka, iyaro kalau de' nisseng ternyata, tappa langsung na nagette jadi na patteka. Ah, patteka ki, Puang. Tappa poso-poso ki nenek, nasaba nabantu ceritana iye. Begitu sudah sampai di seberang, macai nenek-nenek, maka magi mutoro, magi mubanta, mupatteka ka. Maka dia anak muda, "Weh, nappa nasa mutoro, macai." Biasanya ko ditoro toi marennu, matterima kasih na iye. Ternyata makkedana, magi ku macai, silaloku matteka mupatteka sidapaina. Terkadang niat kita sudah bagus, tapi de' namagello ri sesena, terkadang iya memang biasa terjadi. Kemudian yang terakhir, ya ko magelloni tappoe, amal ilmu sudah ada, kemudian amal sudah ada, ikhlas madeceng, maka lahirlah akhlak. Puncak yang namanya di atasnya ilmu itu adalah akhlak. Makanya kita diutus liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak magello, alhamdulillah. Selamat ri lino, selamat to ri akhirat. Pada-pada yang ibu, alhamdulillah. Insya Allah calon-calon penghuni surga. Insya Allah. Amin.